BJP अमसुंग कांग्रेस के मरक्ता लैबा डिबेट अदुदा नतबा कोई सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन ना अदगी मिचम प्रजा सिंगना कोई के क्राइसिस की सिगी मतंगदा खल्लिबा वखल उरिबा मियेंग अदुसु खरा खनाबा खरा दरकार ओय अदा मरुवेना होजिकी इरांग सिगी मतंगदा सेंट्रल की BJP लीडर सिंग अदुगा स्टेट की BJP लीडर सिंगना हौबदगी क्राइसिस से क्राइदगी थोरकेन हाइबसे यामना इनकंसिस्टेंट होइबा ngasi ama haiba hayeng ama haiba goal post se adum hong lakpa haitare aduna masi yam laibak thibogi adum momong ama dawi hek irang se me gi tarik 2023 sida hek thukuma tamda me gi tarik mari ka swai da khoi ge BJP ki leaders hoiba honorable chief minister Shri N Biren na haiba se isam chamna hojiki thoi birang se misunderstanding amadagi thopuni na hai misunderstanding haibadi kuki jo community ki mi singa tampak ta laiba maitai singa gi marak sida misunderstanding amal laibadi thopuni hai matam tu da honorable home minister Amit Shah mus again BJP ki leader mana Guwahati da lakpa function amada mana mu hai kariya na ga da thoiba thokdok si Manipur ki high court na Manipur government da schedule caste की डिमांड तौरीबा मैतई सिंगी वाफम मसी स्टेट गवर्नमेंट ना सेंट्रल गवर्नमेंट दा रिकमेंडेशन तौनबगी ताबा ऑर्डर अदुना थोन बनी हायदना श्री अमित शाह जी ना हाइगी अदगी मथम मु लाकु मतम से द खरा लरगा अमुक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सु थोई वाफम से इलीगल इमिग्रेंट थोन बनी अमु हाय अखोइना वार ऑन ड्रग्स तौदना पॉपी कथल ओबदगी अमुक थोकपने अमु हाय अदुमाइन तौना अमुक सेंटर की इलीगल इमिग्रेंट सिंग थोन बनी अदुना फॉरेनर सिंग लाकपना मखोइना हारिब इरांग सि थोन बनी हाना सेंट्रल लीडर सिंग चु हाय अदो अरुइबदा अमुक BJP की अमुक मरुइना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की मागी वाफम सि मागी बजट की स्पीच से मसे आई पाजे हंदा की 2025 की 24-25 के बजट के स्पीच से मागी बजट के स्पीच से इरिफिना थोइबा इरांग से मरुइना मसे ट्रस्ट डिफिसिट लेबदगी थोपनी माना अहामदा हाई वाफम दम हंजले अदुबो असेंबली दा डिबेट दा डिस्कशन दा हाइबा दनमु मणिपुर हाई कोर्ट की ऑर्डर दना मरुम ओइदना थोइबनी हदना चीफ मिनिस्टर की वाफम से ngasi अममु हाइबा हयेंग अममु हाइबा मनुंदा माइ से कैनोम लोसिलगा थंबगी अदुमै मो माइ कोइनो उइ अदुगा कांग्रेस की साइड की हाइबदी थंगै सेंबगी मोइदी मखोना डिमांड तौरिबसी इरांग जे लोसिनबियु इरांग जे थोलैबि मरम सिदी कांग्रेस ना सिम ओइना थोकपनी हाइगिबदी थोदोंना लेते अदुगा मखोइगेदी एज ए पॉलिटिकल ओपोजिशन दा लेबा पार्टी अमोइना मणिपुर सरकार ना सेंट्रल गवर्नमेंट ना मखोइगी तफम थोको मथौ ओइना हाइरिबा क्राइसिस असे रिजॉल्व तौबियु नखोइ फोर्स नरगा रिजॉल्व तौबिगेरा नत्रगा वरी सारगा तौबिगेरा मदुगी रेस्पॉन्सिबिलिटी दो BJP की लेरिबा सरकार सिना लौगदबनी हाइबसी कांग्रेस सु हाई अखोइ JDU पार्टी सु हाई अदुगा अतै अतै पॉलिटिकल पार्टी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन नत्रगा प्रजा मियाम न पामिबसे खोइगी से वाब हेनमले वाबैसे खुआ मोइरा वाखरबजानी नसेगे मयामनदि लिसिंग हुंफु खक्तंग होजिकी इंटरनल डिस्प्लेस होइबा मीसिंग असि खक्तंग वाबरा हाना खली सिनतबा मणिपुर दा लाख 39 लेबा मिपुंग खुनुमक्से मणिपुर दा वादबा लेते वारम होइदबा हाइबो मिनिस्टर होइबा MLA होइबा गवर्नमेंट के ऑफिशियल होइबा तोलब चांग नायना चाबा कांगबु खक्तनी अदुगा नोम के हते खुसुमन तालगा हिंजबा कांगबु मसाइगे युम साबगे लेबर ओइजबा मिस्ट्री ओइजबा मखोइ खुदिंग म होजिक थब अमता लेगिद्रे कैनाबदा मणिपुर दा होजिक युम साद्रमीना मिस्ट्री नेक्ट्रमीना योट खंगदे सीमेंट खंगदे योटपगी चांगजो हंदरे अदुना बिजनेस तौब खुदिंग मक्सु लोइना 50% ओइना हंदरे मसि कराइदा रिफ्लेक्ट तौगे दा स्टेट की GST कलेक्शन दा हानगी सहीदगी हंदकी सहीना अमुक तंखाय में हेन हंथरे होगिबे साइडसु हंथरे अदुना ngसागी मणिपुर से होजिके याम फेरे हाइबा मतम से दा BJP की सेंट्रल लीडर सिंग अमसुंग स्टेट लीडर सिंग ना ngसागी decisive ओइबा थब अमता तौदबा आई सिमदी तौरगे आई सिमदी लोसिलगे हाइबगे
determination nama yauna thabak tawbusi yu ude aduna hojiki leiba manipur gi crisis se ekhoina sung ubada sugubo matamda loini haibagi ekhoida asa se government su time frame ama akoi thani gi manung do singani ongbi manung lo singani haibagi time frame su pi de ekhoina su mase loishingani haibagi thaja base leite honorable chief minister na hogiba august ki tarik amada oramale silchar da masai CRPF ki group center da masai mar cookie adi maitai mayam jauna sipai mayam ama matona official mayam to meeting da peace hanjilak hanjilak pa hore jiri banda hanjil adana adamai tona he hairu baga nuan baga cookie sing na muk kari haini maitai khun sing da koi peace leite ji tak na bana jangang pokpi da thamna pokpi da nomayo kapsal la imni aduna chief minister na bo karigum wama bo nganga ba peace la ebo haraba wari sare bo haraba song cookie kangbu dagi su ekoi peace leite ekoi irang tho ye bese masi makoi ge su agenda oi tai cookie sing ji tai mo ne su peace ke ipam pam da ba dong tawi peace la khragadi makoi ge pa demand toriba separate administration ge agenda se mayam kan basi hanthani ana khanbra admai to na makoi su peace ipam pam da ba ge mo oina tawi adu makpu makhoina pamde hadana su bharat sarkar na handa Churachandpur Kangpokpi dagi Assam Rifle ka battalion angi lokthoroi ba masina di aina khanbada bharat sarkar su khra khanga brain khali Manipur leiba ground reality si Assam Rifle leiri makhai di cookie se makhoina ngak siendra leibagi mongama praja sing fil tawi aduga praja na khali basi mogi intelligence report ge su moi verify torongani adana maram moidana Manipur da peace hanjil halage har boidi Assam Rifle si lokthok taba yade kra adana lokthor ko mali adana mafang ko dum Assam Rifle lokthok olga mokhoi ge mauta atopa central force na neutral loiba adung ba force na laira matong da wari saba natra azana ba kisoda laktige ji akogi za popular thambi gi bisi core issue ima what li hana BJP ki side thamba se pukhali ba khudung mak se crisis sing mari lenana core issue ni ma se koina core issue nate na koina kamaina se avoid tong duna kamai neglect tong duna moi bu punna tasila kan hujik su tum tham kano tawri assembly da operation gi le kano manga se ka punna se gi matang hena khana haning bagi kano thambi di ozana ba kesur lak chiki oza khogi MLA tara sini khogi government chiki pani hujik hujik running government chiki pani ma koise Mamangi assembly da su yaudre handa ki da su yaudre adu makoi se lip lau gimni khopani invitation ga tongtona khotana mayam lere mogi mathak lokhat pham thokpa action su lokhat pham thokpa action je kari gi tamak lokhat tri bano haibna chingba akoi gi masak ngai ba akoi gi intellect sing na akoi gi senior political commentator sing ga thamako pe form mayam am su lere kari gi lok thokte kari gi mogi mathak action lok de pochim su lere duga hai riba MLA tras nani akoi gi union territory se ahum thokna khaido ba matam da Manipur sida akoi gi santi fangani duga sidagi akoi gi Churachandpur da separate akoi gi airport mini airport sana ba kano form thangat ki ba loina na huji huji phong sa ri ba mapan shiba amasung kunin thoi suba Assam Rifle si lokthok ki bagi wafam se da su yade haina koi tongan ba fruki mogi organization sing ITLF ko to MLA tras yausela kan prime minister ga koi ge chithi tha bagi ko to form yam le sumaina makoi tawning mogi mai ge da chatlaga leidingai teda ke seida makoi bu khomjin ta sen bai bese habiti makoi je karamaina Tyson na ba yabi film se kamai la ka tinu haiba sine adu ka moina tum tawning bada sum tawraga lebi mong kita makoi mathak ta kemte action lokhata ba se center na makoi sibu koi gi support tawraga leida bra moina am powerful oina leise kamai thambi ni goza surbala hojiki kano da lagtring eta core issue wa pham do khatang ai palam ge ba ko hojiki koi ge yamna handak ta congress party de ka ki ba khari Dr. Bimol inner de gi outer de gi Mr. Alfred moini yam phajana parliament da phajana ngang khare Manipur ge issue si matang da akhoi ataba khuding mo kadum peli hai tare ahamba maiden speech chu oi ba adubo moina ngang iba yam forceful oi ba Manipur gi irang ji gi matang sida India punamuk na khangna ba ngang ge ba wafam do ai yamna nungai na admai tong thamge ada madu da phajana ngang iba madu Thagat page mahuta BJP ki side ki core issue pukhalam de hedra maran puthopoi mong da matawi hariba ada core issue je suppose hariba MP ani to khangdre na khalase ba akhang ba BJP ki leader sing do na aikoi praja mayam da aikoi core issue ji di sine to kadoi takpidri no ba
मखोइना कोर इशू सपोज अखोई खंगदब मीदो खंगजदसनो अखंगबदो स्पेशली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दि खंगंगनी मादी एट द हेल्म्स ऑफ अफेयर्स नि इरांग जे थोरक्तगी ममांगदगी माना तौगिबो थबक मयामदगी रिएक्शन ओइना हाइरिबा युम मै थारैबा कुकीसिंग मैतै तानथोरैबा खोतोरैबसे लोइ लाइबनेबसे चीफ मिनिस्टर मसामक्ति लोइना खंगिबनी मदुगी कोर इशू दु मादी खंगिबनी अदा माना मुक फिजंगे मनुंगदा लोटुना कोर इशू से करीनो है हाइदना ngасagi somda congress party da core issue ru kari no haina tak pa se masidi madam cha de na dumai tong ai thangge suppose am core issue gi matang ji khoi thoi ba situation gi matang da core issue har ga di ai khoi shanti pusalaga kuki singchu magi hana leramba tampak ta hanjalakpa magi makhunda hanjalakpa tampak sin natana kuki gi su ai khoi na akoi be da सिंखों चिंग्या सिंदा खुल तारमी थौबाल खंगदे इम्फाल ईस्ट खंगदे बिष्णुपुर की खंगदे सिंखों चिंग्या लेन मसीसु अखोई मैतै मयामना कारगा मै थारगा मोसु तानथोख्रेमनी मसी कुकी सिंगना वाबगी मतांगदि खोई मैतै की कनो पेनलिस्ट सिंग नत्रगा एक्सपर्ट सिंग जे कया ngang de ba adu fake ti makhoi su displace tori bani hariba adumai dona maitai su churchanpur de more de ge kongpope de ge mayam laktana hojik tampak ta hojik ki relief camp da leire wa ba ya ba ware ada makhoi sing si makhoi hane ge mayum da hanjil hanba hane ge punshi mare lo lel hanba hane ge way of life makhoi ga hane ge hingba gi damuk ta livelihood tan ba talan ba adu ngasai ge kori su oiroi dri bra hariba hai madu na ekhoi pandam oi gadri ni madu phange harbo de central ki political leader khangde state ki political bjp ki leadership responsibility di moine logo da bani objective opposition si su yamna weak waraba masing su yam da ba khoi ge opposition da ujle mla se congress ki manga ga ekhoi jdu ki mla amaga maming tharaga di masing tharaga di opposition phami se mla taruk khaktani haribo ko mai dona makhoi da maran season bai mahutta haribo mayam sing se punna meeting ama kawiraga nakhoi suggestion karino nakhoi na core issue du karino hadra adna traga khangraga su bjp na core issue ne hai se takpi na ba ga moi meeting je ngasi bhawda kawgidri ba aha ba kawgi se ai su yawjaroi koi marob kano su yawi shiv sena gi leader tombi su yawi irang he tholok pada me gi tarik tarukta honorable chief minister na irang si matang da all political party ki meeting ama my office tawi madu gi matung da atop political party ki meeting ama ta chief minister na ko gi balaite asigi mahuta 10 political party na punse laga mangonda salaga anirak ekoi haijai yaraga di prime minister se ungtung appointment lobiu nang na lead tobiu political party mayam sing siga koi prime minister gu unaraga irang se ki solution puthok ko nang na lambi do yat pi wana hai madu su kai mata phol ta de adu gi matung ga su mangon da amuk khoi mayam chalaga amuk second time su chief minister da hai jai governor da hai jai garib ta kana balaite chinata bala sai ki irang ge tholo matung sida june gi tarik kunmari da 2023 da amit shah na national ki political party singi meeting ama delhi da koi madu khoi jdu gi su adegi ate congress ki su mayam loi ni yawi adu gi matung da gi chahi ama ga tha ani hum sura base political party singi consultation tawna na ba mako gi suggestion lawna na ba adu gum bagi daita lawraga bjp na labor leadership na masi gi thabak se solve tawna na bagi consultation se tawdi hariba masi gi meeting to phom thok ko se makoi na ko go da ne ba ngasi su hoji kari hani assembly da hoji ki ngang di khonari budget pass tawni adu bo ai khoi gi problem se solve tawna na ba concrete oi ba resolution di assembly da pass taw go su khoi ta de adu ka pass tawna na bo su hona de ngagi financial figure my demands for grants or sum kana tawni yam na routine noi ba mong da tawri hariba ada ai khoi na aina haning ai khoi crisis leiba matam ni crisis lei matam se da khoi na routine noi ba mong da response tawraga di solution se chahi manga am tara am de adum solution se lakani heb se ude aduna adu gumagi jamda luba se problem se no khoi theng tare maki hana complicated ore ni jai surbala na mo hariba kuki gi emile tara se makhoi gi thangai sengbe di maning tambal leitra ba mla ne ba makhoi su makhai gi constituency hai tare constituency ma bo vote piri ba mai praja mayam gi apam do adu gi matung ina separate administration gi ida ba yada na ire ibani adu gi
अतई अतई लेबा मयाम चीफ मिनिस्टर गा मसाई की वारी साननबगी खोनबगी तौबद मखोसु मखोइदा अथिंग कया लेबदगी मखोइ मपांगन थोक्तना हुजिकी वारी साबा अखोइ ngamo yana khali karigum mana madu sarorogo ji mokoi da su hayeng matungi political career da loiga dribni ade atop issue amana mayam hari kai do bogi manipur state assembly na mla tara se absent ore pose sahi me hele asi ki damakta magi mathakta mokoi action low drib no haina hai low ai state ki assembly da natraga parliament da continuously numit 60 days gumba karigum se magi rule da yaujabani absent or boy the house na sukuma resolution na matabi ai madudi mokhoi lagtrabini na mokhogi seat se vacant oire na suppose vacant oire na mla tara se lokthok ren khala se house na resolution ta dana maduna ai khoi gi solution purak pada matiang panggadra ba ai question na hangjage ba kuki ge mla tara se hek mokhoi se lokthok tana seat tara se hangan ma matam da खोई मणिपुर गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट मरोना सेंट्रल गवर्नमेंट वरी सागदरी से मखोगी लीडरशिप होइगदरिबा मीसिंगदो मखोगी स्टेटस लेररोय मखोगी वखोगी वरी साबा यारोय हरिबा अदुना मखोई लौथोकपसे यामना डेलिकेट ओइबा यामना हाइदि मयामनाबुदि हेक यंगबदा मखोइना लानबनिना लौथोकपम थोई हाइदना दमाय ताउना खनबा अदुबो हेना मरु ओइबदि कंक्रीट ओइबा एक्शन दि अमता लौदरा हाँ की पास्ट करी है येंगी सरू महुता फ्यूचर दा करी तौगदगे मसी अगस्त की तारीख मंगानी तारीख तरा से कोई कई तौगदगे तारीख कुंद कई तौगदगे है रोड मैप अम याउदना अदुम मतम से ड्रेक तौहनबा असिना तौबुसिनदी कोई मणिपुर दा सोल्यूशन लापगी मोंग उदे अदुगा आईडीपी सिंगी ngase akam pata tawribadudha ngase ki hek gate mayadagi tear gas shell kapsin ba mok bom kapsin bado madung masu yamna undemocratic oiba mi gi constitution na piriba right to mado khonggaung na bani haina adumai tawna police ki thabak to yamna madu condemn tawi tawkhom thokte mi gi yam peaceful oiba rally do police na ngak na salaga moni chief minister unage ga su assembly session manung ina makhoi ju mayum da haning bagi asagi ka popular na har ba psychological problem lakpa depression lakpa tung ai khoi gi punsi ji kari orakada ge hai bagi asa urakta ba adudagi amutang di khoi haija hoge adana tholoponi maduda hekta ti future si su gyam sig matang su ko gyam kana koi honorable mla se pukhat kib do nai ningai oiba marak sta koi na yana pangka ki case pa ya koi manipur na taba sona klom da am pan gi khot ki bi leidi masirang ki lore tam tam na dum sig matang su lak matam da makhoi gi na kamain tawba haiba sim su dum achokba hang haita dum lakaduribani akoina keno matam lak matam da thedopani yari da ponam oidin masisu ana oza hojik phabu gen aroi begi na oza launda tintang thambi oza tongan ba CSO sing miyam praja mayam na political party mayam nei na da iba loina ma akoina ngasi debate tawraga pukhala iba la iba khudingmak sei da loina mak ahan bada solution pura ke hada thoiba crisis se kaino habe je hana ma gi munna macha sina khanga matung da accordingly akoina solution pura nabi process sang sila kadori ni ana hujik lairiba mayam ngangna riba debate tawri pukhala iba issues mayam punamak sida manipur gi lairiba akoi gi hujik irang sigi crisis se loina mak masida kuna reflect tawre masida yam loina sure loina khange masida core issue se loina yaure hena lowe ya pra kamai thambini yoja khoi gi manipur gi laiba siri n birena lead toriba sarkar se mayamna masi leitaba chap mane na loina haina rawni mangonda lerama power khuding mak si central government na article 355 ki makha da loina loksin gre aduna remote control da ki chalaiba aduguma sarkar ni hariba karigumba siri birena thaba ma tawninga su tobungam da ba koi marup kanano ju haire magi freedom je leitaba maram tombi na ju haire ministers lokthok pai ba se haidi office ka da minister online thabuk taru minister lokthok pai ba se as per constitution chief minister gi prerogative ha hoi have si khangamni adubo BJP ge yamna centralized oiba central na control to ba do gi way of working jina maram oidana chief minister biren se either adum chief minister lokthok pani khangde MLA lokthok na kaim tang amanda ba loina order gi matang da su mangon da power am ta pi da ba nang par no oidana unified command ge do jige security advisor the person ki ba DGP na bu hong ki ba reliable mi sing to na manipur ki administration ji masak khang rai su khang da ba manipur ki kari hai ni sociology na trak anthropology history geography su khang da ba mapan ki hek la ga hairani na to pusilaga administration se tawhan ba phare
Manipur Sarkar di kasung ngamdre na law reseba moi powers loi central loction gare ada koi na appeal taw ngi di central government na interest lawdana yamna masi yamna professional ba mong da thapuk si tawbiyo ba madu thau gi ba thatra nga si tawbusi u de ba handa khakdang asam rifle law thokani highway gi khongthang ama kana tawre masi solution oibadi yaroi hariba is a small step towards the finding solution ada koi na central government da hariba problem si yamna complicated oiba political oiba problem ni haina so hainari adana masi table da famdana koi masi amaga across the table phamaga wari sanadragadi solution phangoi ngasai force kaktana solution porakpasu yaroi ekoi na cookie loina hatpasu yaroi maitai gi naron makai loina hatpasu yaroi aduna sooner the better ngasai gi dialogue ki kenosi sinbasi kanana singada da central government na singadabani ar central government gi prime minister amasung home minister na makoina uri bi kamai to ge da manipur ni noi cookie naga gi rang su sahi banga thruk adum tawgi panganda maitai ga to bu kui na sum sake na koi di conflict thok pai be se na koi nature ni na koi khana ba hana bai na koi nature ni noi da talaga na azum kare hai ni toksa ka ni hai bai mong da makoi responsibility je khara low the way mong mali sumai taraga de koi lai ba manipur se he ne suffer tawgani aro ba the problem ni solve tawge di central government proactive oiba darkar oi hana mai tong thamjage